Iya ko engka ana'ta betta, engka pappagurunna anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik okko Belawa. Andalanna gurutta iye. Ko engka ana'na naseng betta ko tumai ali aro ana'ta. Tajappiwi ana'ta, tajappingeng toi wae, nappa tabacai makkeda, "Afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ard tau'an wa karhan wa ilaihi yurja'un." Iya ribacang surah Ali Imran ayat 83 kayak kalau tidak salah. Ya. Tabacai ro ana'ta, insyaallah paja betta iya tu. Iya tona napake tau meloe maggere sapi. Gaga paggere sapi ko. Wah, matara mua pisona. Iya tu pisoe bangkungnge, iya pa tu yaseng matara, iya ko yalangi tissu. Napikir makko alusuni, matarani tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ja'alana ummata khairil anam Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, seluruh anggota majelis taklim, hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina to pada syukur marajo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tu lodi maneng. Alhamdulillah, kita hadir bersama sipulung ri lalenna ye onrong kaminang malebbi'e, ri lalenna ye masijitta untuk papole seddi kegiatan, iyanaritu peringatan Maulid ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji nabi kaminang mega umma'na tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Inna ahlal jannah," naiya lise'na suruga, "mi'atu wa isruna saffan," 120 saf, 120 barisi, 120 jiji, samanuna min hadzil ummah, 80-na jiji iyanaritu ummakku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi narekko 120 jiji, 120 saf lise'na suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, yakko nalani umma Nabitta 80-na jiji, siaga mani tassesa? Ibu, siaga mani tassesa? 40 mani jiji. Iyanaro tabbagi-bagi, hadirin saya muliakan, dari seluruh manusia, mappamula Nabi Adam alaihissalam sampai Nabi yang sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti peluang jamaah Masjid Al-Muhajirin sangat besar untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah. Samanna wita iye mattappa suruga manenni. Iye. Luar biasa. Ya. Salawat dan pappassalama sukku aja tapaja ritu massalawakeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu malebbi ki hadir, dari peringatan maulid ke maulid yang lain, baik itu di Sidrap, di luar Sidrap, bahkan luar Sulawesi Selatan, rata-rata Mega hadere narekko mammaulu tauwe, iyanatu makkunraitta. Paling mega makkunrai hadere narekko mammaului tauwe. Wennie iye kega maega, orane atau makkunrai? Makkunrai da? Iya. Padahal makkunrai taro pura naro mannasu, pura massessa, pura maga, pura maga. Tapi bisa hadir di sini, Bapak Ibu saya muliakan. Ekoranena ke gillau sisa. Iya. Iya. Magi nawedding mega makkunrai hadir narekko mammaulu tauwe, Bapak Ibu? Karena yang paling gembira, yang paling bersyukur karena kelahiran Rasulullah adalah makkunraiye. Dulu, Bapak Ibu, sebelum jadi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita kenal sebagai zaman jahiliyah, wanita pada saat itu tusyaqqu insaniyatuha. Ribata-batai ritu makkeda tau moga iyaro makkunrai wettuero. Orang tidak yakin bahwa wanita itu adalah manusia sesungguhnya. De'toga natania, de'toga nasselessuremi bembe'e wettuero. Tania toga selessurenna ontae. Orang ragu, Bapak Ibu, pada zaman jahiliyah, apakah wanita itu adalah manusia? Iya ko orane manessa. Makkeda iya ko orane mesti tau. Tapi kalau perempuan pada saat itu, hadirin saya muliakan, pada zaman jahiliyah, tusyaqqu insaniyatuha. Ibata-batangngi ritu makkeda tau moga kasi iyaro makkunrai atau tania. Nah, karena kenapa, Bapak Ibu? Karena pada saat itu tidak ada nilainya perempuan. Nakkasirisengngi tauwe narekko mimmana benena naluru makkunrai anakna. Bakal liwa sirina aga naseng Puang Allah Ta'ala Quran malebbi, "Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Yakko yarengngi informasi makkeda, "Jaji anakmu, naluru makkunrai." Mabolo iya tappana iyaro ambo'na, onro sirina ritu lari mabela kurumi massala, onro sirina saba magi lahir anaknya nasaba, asenna, lahir anakna naluru makkunrai. Karena kasirisa tauwe. Iyanaro maderri narekko de' naulle perrengngi ero sirina, naunoni langsung anakna. Jadi carana riolo narekko engka anakna makkunrai, napudanni anakna makkedana, "Tolo jokka-jokka, tolao rekreasi." Anobbini anakna, mariuni kasi anakna ro makkunraie, natiwini jokka-jokka, tegi natiwi, Bapak Ibu, okko sideppena jurangnge. Yakko loni koro hadire sebenarnya ada sireppena ro deppena, wirinna ro jurangnge, iyaro tomatoanna langsungni natendang pole munri anakna, natteru tama koro jurangnge ro. Mate kasi anakna. Magi nako nasaba liwa sirina, nasaba magi makkunrai anakna. Itu zaman jahiliyah, Bapak Ibu. Tapi engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkana ritu talle Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, mancaji malebbi iyaro makkunraiye. Bahkan engka nawedding mancaji pemimpin. Sehingga biasa kita lihat engka makkunrai mancaji kepala desa, engka makkunrai mancaji camat, engka makkunrai mancaji bupati, engka makkunrai mancaji gubernur, bahkan ada perempuan yang menjadi presiden. Magi nawedding makkulo, Bapak Ibu, nasabari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Bapak Ibu saya muliakan, iya ko makkokkoe, engka tau mimmana benena naluru makkeda makkunrai anatta, aga napau, "Alhamdulillahirabbil alamin." Minimal 51 juta. Monripi na siratu. Monripi. Iya. 50 mua jolo. Magi nawedding 50 juta? Nassabari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia Bapak Ibu. Masole angkena makkunraitta nasamagi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Aja, apalagi tu makkokkoe tu rata-rata matanre uang panaikna tau. Ka biasa poro maie makkunrai botting 1,5 miliar uang panaikna. Tapi cedde'mi uang maharna. Asenna sompana kan? Padahal sebenarnya Bapak Ibu yang bagus itu iyaro sompai perlu mega. Magi na perlu mega sompai? Nasaba iyatu sompai Bapak Ibu makanja ifake ma berusaha. Yakko meloki sukses usahata, alai modala pertama, sompana beneta mancaji modal awal, iyaro usahata insya Allah berhasil iyatu matu. Sukses iyatu matu jama-jamatta insya Allah. Jadi kanja'na seandainya weddingngi mega sompata ibanding uang panaikna. Seandainya wedding. Tapi makkeda si makkunrai taga na melo ibalanca. Kan begitu. Bahkan narekko engka to malasa, engka to malasa, malasa ladde, tala iyaro sompana beneta, telliangngi pabbura, insya Allah masija sau iyatu lasana to malasae. Ah, iyamiro persoalanna. Iyamiro persoalanna, pappurani balu. Apalagi kapang bangsana macoa-coa e, tomatoa ti manu ye, ai dena gaga apa dah. Maloloi lagi dena rissa makkeda minimal okko pegadaian monro. Ya minimal okko pegadaian, monripi na pura balu. Ya, itu mahar Bapak Ibu. Tapi dena wedding yala iyaro mahar e, yakko de rillau madeceng-deceng ko beneta. Nasaba iyaro mahar e appunna simatana iyatu makkunraie. Tidak ada haknya suami di situ. Sehingga seandainya terjadi perceraian, maka mahar itu adalah harta bawaan daripada istri itu. Tania punnana lakkaiye. Jadi de'na berhak iyatu uranewe lakkai mali iyaro maharna benena, karena appunnana benena. Seandainya misalnya mate lakkainna, itu mahar tidak menjadi harta gonogini, tapi dia menjadi harta bawaan. Karena itu adalah milik daripada istri, Bapak Ibu. Sininna tu malebbi ke hadir. Iyatona tu nassabari magi na malebbi iamalkan salawat Jibril. Nasaba iyaro salawat Jibril napake ritu mancaji mahar Nabi Adam alaihissalam tempona napubaine ritella Hawa. Jadi maharnya itu Nabi Adam, okko benena ritella Hawa, iyanaritu salawat lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro tempona ifancajingeng Nabi Adam benena ritella Hawa, tappa melo nagessa. Paliwa cantikna nita iyaro bene, calon benena. Langsung melo nagessa. Yampareng Nabi Adam, "He, de nawedding mugessa ko de pura mupubaine, iya ko mupubaine mesti engka maharna." Jadi Nabi Adam bertanya pada saat itu, "Ma mahruha?" Aga maharna iyaro Hawa? Makkedai jawabanna wettuero, "As-salatu ala Muhammad," yaitu salawat lo ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pagguruni, niga pagguru massalawa, iyatu malaikat Jibril. Malaikat Jibril mappagguruangngi ro salawat ko pangulutta Nabi Adam, sampai salawat itu dikatakan salawat Jibril. Nasaba malaikat Jibril pertama-tama mappagguruang, iyatonaro menurut sisana tu panditae, itulah salawat yang paling tua. Iyanaro salawat kaminang matua, kaminang pertama itu salawat Jibril, karena itulah pertama-tama yang diajarkan kepada pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Aga salawatna, salawat Jibril e, makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Iyatona salawat kaminang maponco, Bapak Ibu. Iya pona nabacae silessuretta makkunraitta Majelis Taklim salawat tibbil qulub. Ah, malampe-lampe iyaro. Iya ko salawat Jibril e maponco, sallallahu ala Muhammad. Ah, cuma biasa iyaro narekko nakelongi anak-anak e natambai munrinna. Makkeda anak-anakta, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Kega makanja iyaro sibawa online? Oh, makanja iye. Oh. Makanja memang. Iya. Tapi de' nakenna juara. Ya, porona silessuretta pura juara dua. Okko Kecamatan Baranti luar biasa. Pikko carana yamalkan salawat Jibril, Bapak Ibu? Iyanaritu ko pura massempajang subuh tauwe, persis purata mabbere selleng sebelum berubah tudatta. Iyanatu duduk tawarruk asenna, yasenna duduk tawarruk, iyaro yakko ipatettong iyaro aje kanatta, kemudian ipatama yawana aje kiritta. Asenna ya, patama koro yawa. Tapi aja taliwe bela. Aja mawela ladde rumassu. Nakoti tauwe. Aga pakoti-koti. Aja nataliwe belana, Bapak Ibu, ya. Sedang-sedanglah. Ya. Itu namanya duduk tawarruk. Nasaba iyatu tegangi lalenna sempajatta duami. Engka duduk iftirasy asenna, engka to duduk tawarruk. Iyako duduk iftirasy, itu dangi ajeta sebelah kiri, kemudian patettong iyaro ajeta kanangnge. Itu tawarruk, iftirasy asenna makkasoro. Engka yang tudang. Iyako tawarruk, iyaro makkoronae. Pessui aje kiritta yawana kanangnge. Tapi aja tosi naliwa bateta titti. Pangka tu mattahiyat akhir, weh, samanna. Samanna melo, manu leu. Iye. Pakanjaki mutu bateta. Tegak, tetap tegak, hadirin yang saya muliakan. Iyako mattahiyaki. Ya. Sininna tu malebbi ki hadir, nappa iyaro limatta jaji memenni modele'na yakko mattahiyaki. Yakko tokkoki pole sujudta menre, tappa jaji memenni limatta mappakku modele'na. Ah, munripi matu nappa menre makkoro. Aja nakko limatta e. Jaji memenni, tepu memenni modele'na. Ah, makkedapaki matu, "Asyhadu an la ilaha illallah," nappa menre. Tapi aja na tapakedo-kedo si makkuhi. Pangkatutu, weh, magi. Sappa kaba signal. Pada ko sappa signal. Apalagi narekko de namabiasa sideppeta, jangan terlalu banyak gerakan-gerakan yang tidak terbiasa dilihat oleh orang. Nah, kalaupun kata rekata, ya pelan-pelanlah supaya de naganggu sideppeta ro. Ya, iyako purani mabbere selleng Bapak Ibu, sebelum berubah ero tudatta duduk tawarruk, terutama ko sempajang subuh, tabacani masija salawat Jibril wekka 100 makkuli-kuli. Ka 100? Ini ke-10. Ke-100, Bapak Ibu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Makanja iya ko pake ki bilang-bilang. Saba' ko iyami limatta ipake, de' narisseng matu keda putaran kesiaga ni. Ya? Kemudian maderri pusaki, pole ko ga mappammula atau pole ko sie. Jadi ko pake ki bilang-bilang, Bapak Ibu, manyameng. Apakah bilang-bilang langsung modele makkoro biasa ero, mabbiji-biji ero, atau digital, itu boleh, hadirin, sebenarnya digunakan. Ya. Aga wasselena, Bapak Ibu, narekko yamalke iyaro sawat Jibril, insyaallah malomo pakkalinoatta. De' namarejjing, de' namasussa. Malomo atutungetta, urusatta malomo, hadirin yang muliakan, narekko mannennungi salawat Jibril. Apalagi narekko asenna ipattungkeki ero sempajang lima wettutta. Mappammula subuh, loro, asar, mangaribi sampai isya, berarti 500 iya maneng. Engka adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedai, "Man shalla alayya fi kulli yaumin khamsami'ati marra, lam yaftakir abada." Nigi-nigi tau massalawa ri iya wekka 500 siesso siwenni, de' nalolongi aseng aperiseng lettu mate. Bettuanna tu sagena mui ritu atutungetta. Wedding jaji de' to sogi loppo, tapi insyaallah ti malomo iyaro masagena seddi iyaro iye atutungengnge. Iya ko ipannennungeng wekka 500 siesso siwenni. Ibage pi lima ni. Pura subuh 100. Pura loro 100. Pura massara siaga, Ibu? 100. Pura mangaribi 100 si. Pura isya, nah, 100 si. Dan hadirin saya muliakan, iyatu ko to massalawa ko Nabitta, lettu iyatu salawata lengkap asetta. Sehingga ero Nabitta najeppuiki, hadirin saya muliakan. Jadi iyatu Nabitta, Bapak Ibu, nisseng laddeki iyatu narupaki Nabitta narekko mega salawatta lao ri alena. Jadi nanti di akhirat itu ndak susah lagi kita memperkenalkan diri. Apa engka tu tellu makanja ipapole narekko meloki najeppui Nabitta. Iyakko meloki nisseng Nabitta, engka tellung rupa ipapole, Bapak Ibu. Termasuk yang pertama adalah selalu kita bersalawat. Jadi, iyakko massalawa kita palettu ko Nabitta, "Wih, anggotaku pole, apa? Al-Muhajirin, kamponna waseng, tania masijina. Pole Al Baranti. Iyakko mattekke koe, Tangkoli. Pasamana wi tangka tu pole Tangkoli koe." Ya. Lettu, hadirin saya muliakan, salawat ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ada memang malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mantare sininna salawatna sininna to massalawe lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, yakko meloki ritu nisseng Nabitta, loki siaraiwi kuburuna. Wah. Kan mega molo umrah. Mala ko iya wite koe jamaah te mega ni makkoli-koli pole umrah. Akkeda iya naseng sakka telluna pole. Wih, alhamdulillah. Kalalo nakko kape kaduani pole haji. Do? Ye. Jadi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man zara qabri ba'da mamati faka'annama zarani fi hayati." Nigi-nigi lao siarai kuburuku ri mure mateku, fada laona nasiaraika ri wettu tuoku. Berarti nissekki. Najeppuiki Nabitta narekko loki massiara, ampe tu makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Tapi iyapa tu ipenre limatta, iyako sillempuni kuburu'na Nabitta. Aja na mabela mupi koromai, "Assalamualaikum ya Rasulullah." De'pa nadapi. Engka koro tanrana. Kakkorokina makkeda Muhammad Rasulullah. Nah, koniro tu lempuna. Oh, koniro penre limatta, makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Asalamakeng massaridi, surona Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi, loki siarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan kura pangadereki asenna, kura appakkiadereki asenna idi narekko engkaki ko Mekkah, apalagi ko ki Madinah, na de lo disiarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan makkeda Nabitta, "Wa man lam yazurni." Nigi-nigi tau de nalo siaraika, majeppu iyatu tauwe nacaccaka sitongeng-tongenna. Wah, bahaya ini. Jadi ini menjadi dalil juga, makkeda ternyata ro Nabitta nappalaloa ritu yasengnge massiara kuburu. Apa macai Nabitta ko engkaki ko Mekkah atau Madinah, na de nalo siaraiwi. Nabencika nasiaru tauwero, manengka de nalommi kasiruntu. Jadi ko loki Mekkah, loki Madinah, siboli-bolina tamaki koro massiara okko kuburuna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okko sedeppe'na ro Raudah. Ye. Sedeppe'na Raudah. Ye. Yang ketiga, ko meloki newa sissa Nabitta, narupa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aja tapajati mammaulu. Selalu kita bermaulid. Di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah yang ditulis oleh seorang ulama Tarim Hadramaut, engka ko lalenna ro narampe ri gurutta makkeda, setiap orang bermaulid hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang yang melihat secara langsung kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti ko hadir Nabitta nissenni. Hadir Nabitta najeppui Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyatu nassabari magi nabbarakka yaseng ammaulukeng, nasaba magi hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu ammaulukeng luar biasa barakka'na, Bapak Ibu. Jangankan orang Islam yang bermaulid, kafir lagi mammaulu lolongeng barakka. Tega buktina? Abu Lahab. Iyaro Abu Lahab amurena Nabitta, masselessurengngi ambo'na. Tapi dia bukan Islam, dia kafir, Bapak Ibu saya muliakan. Kafir iyaro Abu Lahab. Tempona mate sitarupe lenna tinrona itella Abbas, amurena to Nabitta, iyaro selessurenna to ambo'na. Apa mega tu selessurenna? Engka tella Hamzah. Ponggawana tu mati syahid de, okko Jabal Uhud. Okko tu kuburu'na laleng ro, ko loki massiara ko Jabal Uhud, engka tu koro palla maloang, engka koro laleng ro seperti kotak, warna hitam itu batunya, okkoniro laleng monro kuburu'na Pangutta Hamzah menurut iyaro pajjagana koro ko loki makkutana. Saya dulu pernah tanya di situ, "Fain qabru Hamzah bin Abdul Muttalib?" Makkeda, "Koro laleng ro." Cuma de narisseng makkeda tengngai ga monro, biringngai ga monro, yang jelas koro lalenna kotak, kotak anu ro. Engka tu dita koro laleng ro, ko celle-celleki. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, iyaro Abbas pura mannipi siruntu Abu Lahab laleng tinrona. Natanai selessurenna, "Magani keadatta tu? Aga kareba?" Nasoe masessa. Marejji keadaan. Tapi untung naseng tungke-tungke esso Aseneng, ifaregengi paccallakku lalenna kuburukku iye, lettu kame lino. Aga pura napogau? Pura mammaulu ikkasiseng selama tuwona. Ikkasiseng bawang pura mammaulu ya Abu Lahab, Bapak Ibu saya muliakan, tungke-tungke esso Aseneng, ifarigengi paccallanna ri Puang Allah Ta'ala lettu kame lino. Ikkasiaga mammaulu onaro, Ibu? Kacicemmi. Kasiseng. Kega wettu mammaulu Abu Lahab? Tempona engkai Suwaibah Al-Aslamiyah, atanna iyaro Abu Lahab, loppudangi Abu Lahab tempona jaji Nabitta. Makkeda Abu Lahab, "Weh, salama lempuni noreta tella Muhammad." Saba itu Nabitta engka memeng nasenna sebelum lahir, sehingga pada saat dia lahir langsung ada namanya. Jadi mancaji tu agguru, Bapak Ibu, iyana engka melo anana jaji passadiang memeng ni aseng. Aja pa najaji pa napasiladdeki sappa kiri kanan aseng. Passada memang ni. Iya ko makkedani hasil USG-na, anak makkunrai, anak tabu. Passadiangenni aseng aga? Aseng makkunrai. Ai urane, Bu, anakta matu, passadiangeng aseng urane. Tapi sibole-bolena engka Muhammad yolona. Nasaba makkeda Nabitta, "Man wulida lahu mauludun." Nigi-nigi mimmana atau engka anak yarengngi ri Puang Allah Ta'ala, fasammahu Muhammadan tabarrukan bihi, naluru narengngi aseng iyaro anakna urane Muhammad sebagai appurio ri tujunna sengnge barakka, makkeda Nabitta, "Kana huwa wa mauludu fil jannah." Engka ero matu anakna sibatu de pajajianna tama maneng suruga. Kamoga anakta tella Muhammad? Hah? Wah. Nasaba pekko carana makkunrai mani anakku. Wah. Pekko carana makkunrai mani anakta? De nacocok taro Muhammad. Ah, yakko makkunrai anakta, tajengenni, urane matu engkai Muhammad asenna. Karena tu, apa insya Allah ko mammessang-messang anakta makkunrai, pasti matu mammessang-messang menitutta urane. Cocok ga? Cocok. Iya tosi narekko mammessa-messa anakta urane, pasti matu manitutta mammessa-messa to makkunrai. Tapi narekko engka anakta makkunrai, taroi Sitti yolona. Iyatu Sitti bahasa Arab. Dari kata Sayyidati. Sayyidati itu dari, Sitti itu dari kata Sayyidati. Punggawaku, Sayyidati Khadijah, Sayyidati Aisyah, Sayyidati Fatimah. Tapi idi tau Sidrape makkedaki Sitti. Jadi hurufu S na minala sibawa hurufu ta. Padahal di situ Sayyidati. Nah, ya Qur'ane Sayyidi, Sayyidi Ibrahim, Sayyidina Muhammad, kan begitu. Jadi ya ko makkeda tu Sitti, mabbahasa Arab itu. Yakko engka bali bola, nobbi iyaro bali bola, makkeda, "Eh, Sitti." Nah, berarti bahasa Arab itu. Sayyidah, Sayyidati. Sininna to malebbi ke hadir. Jadi nasaba liwa riona hadirin semuliakan Abu Lahab, jaji nurena langsung nammaulukeng Nabitta, nammaulukeng Nabitta. Pekko carana Abu Lahab mammaulu? Namerdekakan iyaro Suwaibah Al-Aslamiyah, napappaja mancaji ata. Anda bebas sebebas-bebasnya. Tania na idi atakku. Iyanaro batena mammaulu Abu Lahab. Iyaro bawang sisengnge, gangkanna ritu tungke-tungke esso aseneng ifaringengi paccallanna ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ikkasiseng mammaulu. Na idi kira-kira mesti al-muhajirin, ikkasiagani mammaulu selama tuoki. Hah? Kaga mingngerangi? Nasai de na wingngerangi. Iya, setiap tahun. Selama tuoki lettu iye wennie. Berarti Bapak Ibu, yakko engka tau ke umuru'na 70 taung, berarti kasiagani mammaulu? Ya, minimal 70 kali. Iya. Tapi kalau to ko Ilham, tangkoli, berarti 140 ammaulukeng nahadiriki. Sisenna loto nuru tarbiyah. Bah. Dena serrekeng. Jadi itu perbandingan, makkeda sedangkan siseng mammaulu lolongo barakka na kuburuna, apalagi ko makkuli-kuli ki mammaulu. Makkeda kitu kapang, Pak, magi pale idi de napada carana Abu Lahab mammaulu? Oh, memang. Karena di dalam Al-Quran itu tidak ada contoh yang diberikan oleh Allah, makkeda ko mammauluki mappakko modelena. Aga minasa Puang Allah Ta'ala, makkedami bawang, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un." Pudangi Muhammad umma'e, Maka nassabari pallebbirenna Puangnge, nennia nassabari pammasena Puang Allah Ta'ala, falyafrahu, taro lalo tu maccario-rio, iyarega menggembira rupa tauwe. Degaga modele nappaguru Puang Allah Ta'ala. Jadi itu nassabari pada lain caranya te mammaulu. Ketu ammaulu sebenarnya adalah wujud kesyukuran kita nasaba engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta pemeng lettu batena mammaulu. Pekko cara Nabitta mammaulu, yakko esso Senengngi mappuasai. Ammaulu toro. Yakko Abu Lahab memerdekakan hamba sahaya, ammaulu kumuto sennero. Yatosi idi to Barantie, engka tello, engka sokko, dan sebagainya. Yatosi ko pambusuang, kemarin kita ke Mamuju Tengah bermaulid, pakai nyarek kuro tengah, engka paggenranna. Weh, full itu, di jalanan raya itu full, macet kendaraan kuro. Padale batena to mammaulu. Nasaba magi, de metto gaga modele nappita Puang Allah Ta'ala, makkeda ko mammauluki makko modelena. Silakan bergembira, idi nabawa pikko carana. Iye, namakanja, yakko mammauluki Bapak Ibu saya muliakan. Berarti hadirin saya muliakan, yaro ammaulukenna Nabitta luar biasa. Barakka'na itu. Nah, kita lihat. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada hari Senin sebelum masuk waktu subuh tanggal 12 Rabiul Awal. Tahun gajah. Tahun siaga ya, ro? Tahun 570 atau 71. Dan Nabi juga meninggal dunia pada hari Senin. Tanggal siaga juga 12 Rabiul Awal tahun 632. Ya. Jadi itu Nabitta iya motoro esso nanre jaji, iya motoro esso nanre mate. Jadi nale padoma tomatoatta makkeda, iya tu biasa tasseddi rupa tau, agi-agi naonroi jaji, iya to tu esso biasa naonroi lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe Ibu, oh Ibu, yakko nadapi esso ajajingetta, hati-hatiki. Iyatu nassabari narekko nadapi wettu ajajingetta, denoki sakke kedo. Apa biasa tongka yakko nadapi esso ajajingenna, wede napaja goyang, mala lettu dan sebagainya. Mabok je, mabok. Tappa mateki, magani kira-kira hadirin saya muliakan. Mabok je, mate mabok je. Dia napaja makkelo-makkelo. Apalagi tiup lilin toni, panjang umurnya. Dena marigaga melliki beppa, tapi mangngaribipi nappai kira iyaro beppae napake buka puasa. Tasuro anatta, appuasaki na esso jajingetta. Arawepi matu nappai ikira iyaro beppa, beppa aga senna, Bu? Iyaro kue tar, kue tar ya. Tania kue tasa. Kue tar. Arawepi nappai suro manre iyaro Bapak Ibu supaya napake buka puasa. Termasuk idi tomatoatta, tabe idi ibu e, idi bapak e, yakko meloki mite sukses anatta ke depan, insyaallah, appuasangengi esso ajajingenna anatta. Yakko pitu anatta, ikkapituki mappuasa na tassiminggue. Mama e. Detto makkeda tungke minggu. Minimal sisa sitaung. Eh? Oh, tappa masih sih. Asa dena tu manre. Atau mungkin satu kali satu bulan. Insya Allah sukses anatta, insya Allah. Iya ko engka tomatoa de napaja mingngerangngi esso ajajingenna anakna, napuasana esso ajajingenna iyaro anakna, insya Allah sukses iyatu matu anakta. Wedding tanra-tanrai. Apalagi tatambai toni tungke-tungke purata massempajang lima wettu, aja tasala onroatta tudang, sangadinna pura tabacanga anatta surah Al-Fatihah wekka pitu. Makkedaki ila ruhi Muhammad, Muhammad agana? Ya, Muhammad Fadil misalnya. Ya. Hah? Ya, Muhammad Sarwan misalnya. Ya. Ya, ila ruhi Muhammad Sarwan bin. Ya, itu pu binna. Nigana binna? Sarwan? Ya, misalnya. Nah, misalnya bin Haji Muhammad misalnya. Syai'un lillahil Fatihah. Tabacangeng wekka pitu, insya Allah sukses ya tu anakta. Barakka'na surah Al-Fatihah. Iya tosi narekko meloki pamacca anakta, insya Allah magampang, malomo. Pamarejjito tu ko matongko anak. Masiriki aga mangakui. Ko ke pertemuan-pertemuan, masiriki. Niga anak maka tongko ye, degaga mette. Padahal engka dikoro sideppena. Tapi ko macca anakta, wah de, samana seddi menre ellongi yakko iteppu anakta, juara satu, juara ini, weh, menre lo. Ya. Pikko carana hadirin sebenarnya narekko meloki pamacca anakta, magampang. Kaga koe pabbalu galong. Pabbalu galong, air galong, engka. Engka ko Baranti. Loni baja atau matu elli pammemeni melli wae, wae galong. Elliki wae sigalong, kemudian tudang madeceng-deceng ki rimunri purata majjenne. Kemudian taukka iyaro pattongkona ero, passampona iyaro galongnge. Napaki tudang tabacangi iyaro wae galongnge, Bismillahirrahmanirrahim. Wikka 746. Muhammad ya. Detto nale sijang. Tappa masele si anggota e. Iya ko ma-Facebook 3 jang, nasa sinampe'mi, silaloku nasa 3 jang ro. Tapi ko bismillah, 746, subhanallah. Maka itta naseng tu. Mareso-reso memang patu tauwe. Makkeda tau lise'e, iyatu saroe situru piresoe. Iyako maresoki, insya Allah makanja wassele'na. Insya Allah. Jadi tabacangi ero. Nappa tapinungi ero wae anakta siminggu mangolo. Iko wedding tacappure siminggu. Iyako cappu siminggu de'pa namacca anakta, tambai si sigalong. 746. Iyako cappuni dua galo, de'pa namacca anakta, mattili maneng mupi guru ko sikolae nataro, tambai siseng si sigalo, mancaji tellu galo. Ko cappuni tellu galongnge de'pa namacca, abbianni koe saroe. Abbia sisenni ko jembatangnge anakta, tania na tau iyatu. Manengka tau de sisenni oli macca. Bettuanna insya Allah engka tu perubahan. Aja talampa bawang anakta, tasuro lopi-lopi do mappesantreng, pikkiro di macca. Tasuro bawang lo massikola, de nengka idoa-doangi, pikkogi na wedding macca. Netu ko makkiwija-wijaki de na wedding massisi lalo tau. Aga yaseng sisi lalo? Sisi lalo. Hah? Biasa ki mita sisi lalo. Yako magai? Warawengi, biasa lalo. Tama ko matai de? Iye, ko mangaribi. Aja lalo ta motoro de takkacamata to mahele ko warawengi. Tama itu matatta sisi. Magi ro sisi ko lalo, Bapak Ibu, lalo bawang mi dega bekas. Bettuanna kungka wijatta makkotomi, dega aga bekasna, dega batena. Iya, sisi lalo mi. Mega sanana tapi de' makkiguna. Iya nangka roca. Alena sih. Yang bagus ko makkeda, "Wih, engka nana ko jago mabbang." Wih, anakna yani itu. Engka nana ko jago ko sikola, wih, anakna yani itu. Ah, itu yang bagus, hadirin saya muliakan. Artinya apa? Kalau purani akkareso makoranata, insya Allah minimal tu engka perubahan. Aja tassisi laluang anatta. Aja tosi narekko engka nana betta, kaga nana betta. Suro lokkoe. Iya, ko engka ana'ta betta, engka pappaguruna ri gurutta Kiai Haji Abdul Malik okko Belawa. Andalanna gurutta iye. Ko engka ana'na naseng betta ko tu mai ali aro ana'ta. Tajappiwi ana'ta, tajappingeng to wae, nappa tabacai makkeda, "Afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ard tau'an wa karhan wa ilaihi yurja'un." Iya ribacang surah Ali Imran ayat 83 kayak kalau tidak salah. Ya. Tabacai ro ana'ta, insyaallah paja betta iya tu. Iya tona napake tau meloe maggere sapi. Kega paggere sapi ko? Wah, matara mua pisona. Iya tu pisoe bangkungnge, iya patu yaseng matara, iya ko yalangi tissu. Nappa ikira makkoe alusuni, matarani tu. Ya. Iya tu biasa napake tau meloe maggere supaya tunru sapie, iyaro nabaca nappa nagessa. Nacapu-capu, ampe tu sapu-sapu taccedde sapie tu, engka nabaca tu. Tapi engka to biasa wita pina nacapu-capu, pina mangaru. Tabaca jolo iyaro, "Afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ard tau'an wa karhan wa ilaihi yurja'un." Ya. Insyaallah. Sininna tu malebbi ke hadir kemudian. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir tanpa melewati alat kelamin ibunya. Bahkan sininna Nabi, sininna surah lahir tidak melewati alat kelamin ibunya. Jadi itu nabi-nabi, Bapak Ibu, tidak ada yang lahir normal. Sesar maneng iyatu Nabi ko jaji. Operasi sesar maneng iyatu sitongeng-tongenna iye. Makkeda kitu kapang, engkana ga dottoro ahli bedah koro wettuero. Dimunri mani iyatu dottoro e. Maka iga malaika ahli. Kaga cau malaika e. Jadi degaga hadirin semua, Nabi lahir melalui alat kelamin ibunya. Semua sesar. Ayatuna tu nassabari lettu makkokkoe engka tella operasi sesar. Dan anak yang lahir, Bapak Ibu, secara sesar biasanya tu engka kelebihan-kelebihanna. Aga kelebihanna? Biasa maccerdas-cerdas yatu otakna anak makkuero modelena. Magi Bapak Ibu, nasaba lalenna Nabi naola messu mita tajeng ri lebo'na lino. Kegi lalo nabi-nabi pole yolo maneng, pole wettanna indo'na. Kecuali Nabitta pole benrengngi messu dari perut ibunya, Bapak Ibu. Makkoro ajajigenna ritu nabi-nabi, hadirin. Magi de napalabo koro, Bapak Ibu, Puang Allah Ta'ala, nasaba de namelo palabai tau kaminang malebbi ri onrong macarepai. Itu kan tempat kotor, tempat najis. De namelo palabai Puang Allah Ta'ala ri onrong macarepai tau kaminang malebbie, yaitu nabi-nabinna nennia surona Puang Allah Ta'ala. Kan itu kan tempat kotor. Namun ripuji. Hah? Ya. Jadi hadirin saya muliakan itu ya. Jadi ero Puang Allah Ta'ala de'na napakalebbi ri tuatanna yasengnge nabi sibawa suro. Itu Bapak Ibu. Nah, kemudian tempona jaji Nabitta, langsung yala ko nenena ritella Abdul Muttalib, langsung itiwi tama ko masiji'e di Masjidil Haram. Bahkan sampai di dekat Ka'bah. Ye, sampai di dekat Ka'bah. Niga tiwi Nabitta tama ko masiji, iyatu nenena ritala Abdul Muttalib. Nah, pakkutanana magi iyarona Abdul Muttalib natiwi eppona tama ko masijie. Ternyata Bapak Ibu, rahasiana adalah supaya ro Nabitta sipuji masijie, sikontak atinna Nabitta si masijie, sehingga kemudian tumbuh besar nanti de namarejji pattuju lao ri masijie. Dan itu terbukti pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta de namanyameng pineddinna ko de nabberjama ko masijie. Bahkan masessa pineddinna iko mitta napadepa natama wettunna sempajangngi. Selalu dirindukan masjid. Kenapa? Nasaba iyanaro onro pertama nonroi nenena Nabitta tiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyatu ananae Bapak Ibu, agi-agi onro pertama, iya onro tiwi itu nanti akan berkesan dalam hatinya, dalam pemikirannya, dan selalu dirindukan itu tempat Bapak Ibu. Jadi, kanja'na Bapak Ibu, oh Ibu, yakko engka ana'ta jaji, okko rumah sakit atau ko puskesmas, kalau kita sudah mau kembali ke rumahta, aja jolo tapatteru ana'ta lettu ri bolata, sangadinna purapi jolo tapaleppa ku Masjid Al Muhajirin Baranti iye. Paleppa iye, pappada Nabitta iye. Kanaga kira-kira koe hadere pura napatama ana'na ko masijie bunga jajinna? Magai? Ih, de nissengi. Iyanaro kanjana ko tolo mammaulu. Engka paddisseng ilolongeng, engka pengalaman. Nasaba pole na iya, ko pole na asenna Nur Tarbiyah, pole na Al Khairat mammaulu, mammadaini. Oh de, lettu na bicara koro, lettu koe, lettu koro. Yakko jokkai maneng matu, mega paddissengetta, mega topa sokko talolongeng. Padahal kana kattello'ta. Kana sokkota, engkana. Aman itu pale. Tapi samanna iyaro na engka sokko ni ero, ero bura ero. Kaga na iya, bisa nero. Pura nambah mariolo. Iya, Bapak Ibu. Sininna to malebbi ki hadir. Jadi matu tabe Bapak Ibu. Siapa tahu engka koe matu, atau engka keluargata sementara di rumah sakit melahirkan. Iyaro matu ko makkedani dottoroe bisa maki pulang Ibu, sama anakta, alhamdulillah sehat-sehat ni wita. Nanti itu Bapak Ibu, yakko lisuni ri bolata, pale pallalo jolo okko masiji macawe pole bolata. Namutani Al Muhajirin. Yakko tau tangkoli, okko ro tapaleppang. Aja na to tangkoli lokko. Mabela ladde i. Eh? Agana. Oh, tuh. Taruh masennang. Jadi narekko tapaleppani anakta, tapatama ko, tapi iyaro patamaeng anakta nenena, aja na indo'na. Magi na indo'na, tania indo'na, saba iyaro makkunraie wettero indo'na, de'pa nawedding tama ko masijie, karena masih dalam keadaan nifas. Yako nifas si makkunraie, de nawedding tama okko masijie. Ya terpaksa nenena. Akkoro iye. Siaga ettana nifas makkunrai? 60 essona. Sedang-sedang 40 hari. Kaminang cedde, kaminang cinampe, sijang. Jadi engka tu makkunrai sijang memang paccing ni. Ya. Engka to 40 essona. Tapi sebenarnya Bapak Ibu, namu de'pa narapi 40 essona ko mapaccing ni, wajib itu massempajang. Makkutoro paimeng nako naliwenni 60-na engka mupa pole, itu bukan lagi nifas asenna, darah lasa mani itu ya. Wajib ni massempajang. Naseng engka mupa je pole, taroni bisse bawang itu dena cemme wajib. Itu Bapak Ibu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko tamani anakta koe masijie, tapudanni anakta, makkedai anak. Iyena onrong kaminang malebbi ri lebo'na lino. Kalau mau Anda sukses dunia sampai akhirat, pakanjaki na atinuluki bae sangadie lo ri masiji ye monro, mabberjamaah, massempajang. Pasti Anda sukses, Bapak Ibu. Baka iya ko weddingi tapatterusi selokko onrona imangnge marima. Nappa tello doang appota, ayene kapa nakkutananna. Tellu paddoangeng makanja, Ibu, okko anana'e. Nomoro seddi makkedai, "Puang, tapamaccai anakku pada-pada accana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Apa iyentu Nabitta, dega keccau acca itu sebenarnya Nabitta. Magi malaika gurunna. Idi tettata massikola ko ri lino, depa gaga malaika gurutta. Nabitta malaika gurunna. Jadi macca Nabitta. Yetu Nabitta namu mabbokoi nissetto tau murinna. Jadi tu Nabitta riolo ko mabbere jama, namu de nagiling Nabitta nisseng makkeda anu dega hadere mabbere jama. Onro accana tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya po idi gili paki. Weh, dega wi tanggota ceddi. Wah, ngare lao begitu. Jadi tello doang anatta yarega pota, Puang, kasi appamaccai anakku pada-pada accana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, makkedaki Puang, tapakanjaki ampena anakku pada-pada ampena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya? Kagaccaui ampena Nabitta, de kagaccaui. Iya ko napappada-padani Puang Allah Ta'ala ampena anakta sibawa pota, selesai persoalan itu. Jadi nggak masalah ya. Apa magi Bapak Ibu, kenapa itu penting? Karena sekarang itu banyak anak-anak kita nakal. Engkai baru-baru ko Kolaka Timur, anak 10 tahun makkunrai, melo lo mangaji kasi ele, legere yokko padanna anak-anak, tapi urane ta iyaro pelakunna. Magi naudi makkoro, engka informasi makkeda, iyaro garero anak makkunrairo kasi yuno ero, tuli nelle-kelle iyaro anak uranewe. Nabulli silana. Tina elle-kelle, tina anu, ko siruntu na elle-kelle si, mapeddi atinna iyaro nana uranero. Sebenarnya belum bisa dia membunuh. Tapi nasaba kan ati malo. Itu bahaya ko ilo atinna tauwe. Aja lalo tapeddiri atinna tauwe. Maderri tu makkasolang. Aja takkeda, "Yakko iya pudangngi ada, dega gette'na iyatu." De memang namette, tapi hati-hati. Namba pole mundiki matu. Atau Puang Allah Ta'ala mpalui hadirin semua itu bahaya. Jaji aja lalo tapeddiri atinna padatta rupa tau. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde najagai pineddinna tauwe, atinna tauwe. Jangankan rupa tau, olokolo lagi Nabitta najagai perasaanna iye. Engka cokinna Nabitta tella Muizza. Muizza, artinya Muizza itu yang disayangi. Jadi itu Nabitta napuji moto tu cokie. Tapi hati-hati ki nasaba najisi tu bulunna ko taddenna i. Je kongka onrota massempajang, engka sujadatta, mega te bulu cokinna, alai iyaro ya nasaba najisi tu. Iyako maddekke mupi ko lanro alena, tania pa najisi. Tapi ko taddenna ni, najisi ni tu. Jadi hati-hati ki. Nasaba iyaro cokie, deni yanre. Kita tidak makan kucing. Hati-hati ki. Iyaro cokinna Nabitta Muizza, kebetulan jubah Nabitta lennai. We, tappallu koro matinro yasenna jubah. Persis koro limanna jubana Nabitta monro leu. Biasa memang tu engka coki makkoro. Iyana engka pakeang lenna, tappa engka ko tu mallekku matinro, mangero-ngero. Meloni tama wettunna sempajangnge, depa natalinga cokie. Meloni pake jubana, meloni napake jubana Nabitta, depa natalinga cokie. Nabi tidak mau mengganggu tidurnya itu kucing. Tassekke ami peneddinna, namasolang atinna, hadirin saya muliakan. Aga pale na, aga gauna Nabitta, mala sisengngi goncing Nabitta, nappa nagoncing maccenne koro sideppe'na cokie. Gangkanna nakkai menre jubae, de nakedo cokie. Ladde'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam jagai perasaanna tu olokolo'e, apalagi ko rupa tau. Kira-kira ko idi ibu, ibu, yakko engka jilbab sisesata, tapalenna ko pura tasserika, melo ipake lo mammaulu ko Masjid Al Muhajirin, tappa engka coki matinro ko yasenna cia talinga. Aga tagaukeng ibu? Mala motoki goncing. Naseng tania goncing, passering walangi. Polo tellu passeringi. Lubampa naseng tania pato. Maneng kacoki ni ko ja. Ai maladde memeng sisala Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apalagi narekko rupa tau, Bapak Ibu, maladde nahargai Nabitta, najaga ritu pidaddinna ritu padanna rupa tau. Engka nangka hadire semuliakan Nabitta, engka sahaba majjenne, sala-salang batena majjenne. Nabi tidak langsung menegur, makkeda, "Tongko-tongko ni tu, tomatoa ittana majjenne, yang kena cocok." Tidak seperti itu. Pikko pale batena Nabitta tegur ya sahabat, supaya cocok batena majjenne, nobbi pangutta Ali. Wali. Tali hena, loki mai. Loki koro majjenne sedeppe'na ero sahabat. Iyaro pangutta Ali de toni semakkeda aga je tujuanna suro kalau majjenne. Loni majjenne. Mattengngangngi majjenne, majjenne Imam Ali karramallahu wajhah, iyaro sahabat nasala-sala jennena, de napaja natanga batena Imam Ali majjenne. Makkedai, "Deji uta napada bateku majjenne sibawa Imam Ali. Iya garo salah atau Imam Ali salah?" Pangutta Ali. Makkeda to lalenna atinna, tidak mungkin tosi ero Ali salah-salah, iya kapa salah-salah. Gangkanna Bapak Ibu, naulangi jenne'na iyaro tauwe, napappada-pada jenne'na pangulutta Imam Ali karramallahu wajhah. Luar biasa batena Nabitta. Iyano ritella makkeda, yanre ulaunna tello'e, nadeni reppa uli'na. Oh, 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 oh. Batena Nabitta je. Yanre ulaunna tello'e, nadere pinireppai ritu oli'na. Alusuna batena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De napada idi. Tappai ipeddiri bawang atinna tauwe. Na iyatu ko purani mapeddi atinna tauwe, purani malo atinna tauwe, namu moli iyatu de'tona napada mabiasae. Makkeda ogie, namu mole bukku toni. Sala-salanni. Sala-salanni. Ya wedding jaji sewani ada, tapi de napada mabiasa, ya biasa ya nasideppe tapasicukke. Tapasikebbi. Sesenna purani sisala dena, tuda bamani sama mekor. Akhirnya tahu ya anu, damai tapi gersang. Ya, damai tapi gersang. Magi pa jaji ada lalu itu taloi pineddinna padatta rupa tau. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro Nabitta itiwi tama ko masijie, tatiwi anatta tama ko masijie. Insya Allah nanti itu anatta napuji lo ri masijie. Bakalena ti mobbiki lo masijie, "Nenek, ke masjid ki." Apa biasa to tungka nenek makuttu lo masijie. Eppona mani gettengi. Wengka toni tu nenek e, naseng aga je eppo te bana getteng lima. Itu berkesan, Bapak Ibu. Makkomoto narekko engka anana, yakko bunga jaji, bunga masuk pulo rumah sakit, langsung ipaleppa ko Alfamart. Pasti tuli Alfamartna. Mama, Alfamart. Namu matinro ko otoe tappa lalo ri yolona Alfamart tappa tali. Apa itu tadi, Mama? Nasi Indomaret. Nasi, bukan. Anu itu, Nak. Orang mati di situ. Itu na idi tomatoa maderri belle anak-anak. Melo lo bottingnge, naseng tomatoa melo najokkai. Aja lalo tapagguru ana'ta mabbelle. Biasa to engka anana millau dui. Mama, meloka melli kalagang. Ai, ndak ada uang, habis. Apa wettu makkalaja si makkokkoe tauwe. Namu tu matoa makkalaja to. Wah, jokkani mama'na, jokkani ma'na ko bottingnge. Tama ana'na ko kamara'e, natimpa lamarie. Woi, 500 sebbu dui cella mamessa-messa nalolongeng. Ai, cocok ni. De gaga punna iye. Pak makkeda mamakku onnai tidak ada uang. Tuh? Tidak ada uang. Berarti duit tadi. De gaga gunana. Wah, nala nang lihat kalajang merah. Lima kalajang nelli. Engkani rewe indona. Nah, idi kan malai duina mama. Saya bukan saya. Tania iya mama, nena kau ada duit tak? Mari boleh digaku 500 sebbu. Pak, iya tu 500 sebbu memang, iya memang malai. Tapi tania duitna mama. Apa makkedaki onna tidak ada uang. Nah, berarti duitta demi iye. Kanja sisa yang ngeliat kalajang. Jadi aja tabolle anakta, Ibu. Tapudangngi ada uang, Nak, tapi bukan untuk jajan. Mega melo yellina, melo ki melli bale dan sebagainya, Pak. Kade tu takkanre anak ko. Iya. Mai ku pudai aja tabolle, jujur ki ko anakta. Biasa to tu, ko melo lo mappasa indo'na. Mama, kendo ki melo lo? Lo pasana. Lianga pipang. Naseng nak sikantong. Sikantong matu liakki. Wah, sisenangkani mama'na rewe. Lupe-lupe. Anana lupe-lupe. Mama, mama, betanangkani pipangnge. Nonno ni ritu indo'na pole bemor e. Biasa bemor becak motor, tania bene monri. Pangka to tu makkeda pura si mabbemor anggota. Betul, pura si mabbene monri. Ya. Bemor itu becak motor. Nonno ni lena. Eh mama, mana pipang? Langsung na dampe-dampeki. Mate manengngi. Pabbalu pipang. Jadi, pekko na weddinne napabbelle anakta, na idi latih. Engka pelatihna ko bolata. Indona pelatih, pelatih pembohong. Jadi anakta pabbelleang. Jangan ki heran. Sesuai engka tonga soriasa da lima maddikana pabbelleang maneng. Memang karena indokna pelatihna. Pelatih internasional. Jadi aja tabbelle anakta, Ibu, ya. Ibu. Jujur ki ko anakta. Kalau kita jujur kepada anakta, insya Allah anakta juga akan jujur. Malempu matu anakta. Dena belle, dena belleiki. Karena kita menanamkan jiwa kejujuran kepada anak kita, Bapak Ibu. Sininna to malebbi ki hadir, makkedaki tu kapang iyaro anakta ko ipatama ko masiji e, ningkalinga ga ko kipudangi, ningkalinga. Iyatu nassabari magi ibangi anana ko bunga jaji, nasaba dia mendengar. Ya. Ibangi sebelah kanan, takama sebelah kiri. Niga makanja bangi, selalu saya sampaikan makkeda, idi lalo ambo'na bangi anakta supaya malemma'i suro matu mengkalinga ada. Pa biasa tu kungkanana, tania ambo'na bangi biasa makkeddo ati tu nanae. Cia maringkalinga ada. Makkeda lalo tomatoanna, cauka mita iya nanae, mulu nanae maneng ka makkuaro. De siseng naengkalinga ada, namaringkalinga ada. Ternyata ditelusuri, nakkeda idi ka bangi biasa tembona jaina sa tania iya. Tania iya bangi. Niga pada sedih bisa biasa niga getteng. Magi nasaba de gaga kuro. Magi na de gaga? Engka biji ero ambo'na ro tempona melo jaji anakna. Makkeda, aja untuli monro ko tu sideppe'na benemu. Loko masalah, de tu nasu anakmu, melo minta marasa-rasa benemu. Lo makacubbu. Pangkatu tu biasa makko de iya sekko baranti ipu dattoga makko rambu anak. Ye. Mau makacubbu. Lahir anaknya tidak ada orang azankan. Nah, jadi itu ya. Tapi yakko engka anakta makkeddo ati, asal siruntuki bacaan makkeda, "Masya Allahu la quwata illa billah." Masya Allahu la quwwata illa billah. Jaji, iyaro tabacana ta iya. Nah, terakhir, tabacangi inna anzalnahu dacculinna. Apa dona irampewe. Ya. Supaya de napangaddi anakta lettu mate, insyaallah. Bapak Ibu saya muliakan, intinya makkeda iyaro saya maulukeng mega ladde barakka'na. Ya, sehingga selama engka pakkuliatta, selama engka kemampuatta, aja tapaja ritu mammaulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka bolata baru ammauluki, engka otota baru ammauluki, engka dompetta baru ammauluki, engka motoro cas, sepeda cas. De namarigaga yang maulukeng, ya, supaya betul-betul kita ini menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mammagi-magi engkaki pada najeppui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kemudian kita bisa bersama nanti beliau di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.